Sivule incwadi yawaseRoma 12 verse 1. Yesu wabethelwe Calvary. Zono zami. Hallelujah. Oh, oh, Calvary. Oh. Makala. Yatholile ngicela afundze bazalwane. Masasijaka nje. 12 verse. Ba. 12. One. Alaqaleni. Roma 1 verse 12. Ngisho No, no, no. Ngoba seRoma 12 verse 1. Ngakho-ke bazalwane, njengobe abe nesihawu uNkulunkulu abe nesihawu lesikhulu kangaka kithi, ngiyanincenga ngithi nikelani imitimba yenu ibe ngumnikelo lophilako nalongcwele nalowemukeleka kuNkulunkulu. Leyo-ke nguyona inkonzo yenu sibili. Amen. Noma kuthi Happy Mother's Day. Kodwa ke uNkulunkulu uthi ngoba wasihawukela uthi nikelani imitimba yenu ibe ngumnikelo lophilile nalothandekako nalongcwele lokho kube kukhonta kwenu ngokuqonda. Amen. Ungayinikela kulukhuni ke la kukhulunywa khona. Amen. Singafanele sizame. Unganikela ngemali, unganikela ngetimpahla, ungamfela nami ungangifela, kodwa kunikele kutinikela umtimba wakho ungumqasa. Pawula usebenzisa ukuthi ngiyanincenga ukuthi ninikele imitimba yenu ibe ngumnikelo ophilile nalothandekako nalongcwele. Igama lelingcwele lisho kukhulu bazalwane. Siyanincenga bazalwane kuheme uma kulelanga leli nje lelihle, nikelani imitimba yenu. Kulelanga lelihle nikelani imitimba yenu. Ngiyanincenga bazalwane ninikele lemtimba yenu. Oh amen. Uyathi utibophe uze lo mtimba unikeleke. Awuqhubeka kancane mfundisi wami. Verse 2. Ningalilingisi lelive, kodwa niguculwe ngekwentiwa kabusha kwengcondvo yenu. Khona nitewukwati kuhlolisisa loko lokuyintsandvo yaNkulunkulu, nikwati lokuhle nalokwemukelekako nalokuphelele. Hey, ngijabhiswa ngaligama kakhulu lapha lelithi nihlolisise. Pawula kakhulumi ngokuthi uzotshelwa ngimi, uthi ihlolisise wena ngoba unyanya nokuzodwa. Mdlamana akhuluma lapha Pawula kuleli bandla leli uthi ha nawutetele wena, utihlolisise wena, uguqule ingqondo yakho, uhlolisise ukuthi lokho okuphethe ngiko lokufanele lokuyinthando yaNkulunkulu. Oh amen. Uthi uhlolisise wena ngaphandle kokuthi utshelwe ngimi. Oh mayibongwe inkosi kuthi lokhu kuphethe lokukhona kuphethe kungiko ikuhlolisisa lokhu lokuphethe wena ukukholwa kwakho kuhlolisise. Amen. Lokhu lokutshela konke malanga imihle kathi ahlolisisa. Akabonge uNkulunkulu. Onke lamacala, onke lamacala esinawo. UJesu ke, uJesu Haleluya. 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 Siyalibonga bazalwane livi lenkosi. Sesiyancengwa lelivi lenkosi nguJesu. Uthi asinikele imitimba yethu ibe ngilengcwele. Haleluya. Siyabonga kuthola lesimemo nasemini ukuthi siyamenywa ukuthi sitinikele imitimba sinikele imitimba yethu. Kulesikhathi lesi nami ngicela kunimema. Ngicela nje 2 noma minutes. Ngicela kunimema bomama. Kunimemela kulesine. Kude lesitakwenta ngaphandle kwemthandazo. Ngalesine lilanga lethu lemthandazo. Lilanga lethu lenxusela lelibandla. Lilanga lethu lenxusela lommango. Lilanga lethu lekunxusela lelive. Haleluya. Konke lokho kuphethwe ngithi lilanga lenxusela abantu bethu. Nangabe singetinga lesine kunetinto letimoshakalako bomake kuliciniso lokhu kuyamoshakala akuhambi kahle nangabe thina singeti la kukhona lapho kungahambi kahle khona kangangokuba ngisho emakhaya ethu nasemindenini yethu ngeke kuhambe kahle. Haleluya. Kumgcoka lokho bazalwane asideni sengiyanimema ke ngalesine ngiyanincenga nami ngiyanincenga ngilingisa Pawula ngithi ngiyanincenga asitinikele.